Ninthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati ndalama zokwana $300 million zimene banki yayikulu pa dziko lonse yapereka ku Malawi zithandizira kutukula zaulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Mtsogoleri wa dziko lino walamula kuti ena ogwira ntchito za umoyo kuti awakweze komanso wayimitsa ntchito za mgwirizano wa ntchito zapamadzi ndi kampani ya Motor Angel. Wailesi yakanema MBC2 on the go iyamba kuoneka pa DSTV lero. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo pamwambo osayinira thandizo la ndalama zokwana $300 million zimene banki yayikulu ya dziko lonse la kudziko lapereka ku dziko la Malawi. Ndalamazi zithandiza kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi wa magesi mdziko muno. Justin Mkweu ali ku msonkhanowu ndipo akuyankhulana ndi nduna ya zachuma a Simplex Chwalabanda kuti amve zambiri za ndalamazi. Pakadali pano tili pa Julius Nyerere International Convention Center ku Dar es Salaam, Tanzania, komwe kuli mkumano wa atsogoleri amaiko osiyanasiyana mu Africa oonetsetsa kuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa akhale zoti ali ndi magetsi kuphatikizapo dziko la Malawi. Koma kupatulako msonkhanowu palinso phindu losiyanasiyana lomwe maiko osiyanasiyana akupeza, ndipo limodzi mwa phinduli lagwera dziko la Malawi. Koma kuti timve zambiri za phindu limeneli ndi nduna yoona zachuma a Simplex Chwalabanda. Tatiuzeni zambiri pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera inuyo komanso ndi anthu ena ochokera ku Ministry of Finance mumakumana ndi World Bank kwachitika zotani. Lero ndi tsiku lalikulu kwa Malawi onse kuti Malawi ndi limodzi mwa maiko 15 amene apeza ndalama kuchokera ku World Bank zothandizira nkhani ya magetsi. Mu tsiku la lero tasayinira $250 million zomwe ndi ndalama zambiri kwa basi zimene zithandizire kuti anthu apeze magetsi nthawi yoti tikhoza kupita patsogolo ndimene iyi. Chifukwa ife tunena kuti ngati zinthu zikuyenda choncho atifunira nchisogoni wina boma ndikuti ndiliti ndilomweri zikomo kwambiri. Imeneyo nduna yoona zachuma a Simplex Chwalabanda kufotokoza phindu lomwe dziko la Malawi lapeza kuno ku Dar es Salaam, Tanzania. Justin Mkweu, MBC, Dar es Salaam, Tanzania. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti kukwezedwa pa ntchito kwa anthu ogwira ntchito awo za umoyo kuthetsa contract ya Motor Angel yomwe imayendetsedwa maulendo apanyanja komanso kukana pempho la yemwe amapereka chitetezo kwa mtsogoleri wakale a Norman Chisale choti boma liwabwezere ndalama komanso katundu amene akumuganizira kuti anamupeza mwachinyengo. Kumbukani Phiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mtsogoleri wa dziko lino President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti anthu ena ogwira ntchito za umoyo awakweze maudindo awo kuthetsa ntchito yomwe anapereka kwa Motor Angel yomwe imayendetsa maulendo apanyanja komanso kukana pempho la yemwe anali wachitetezo kwa mtsogoleri wakale a Norman Chisale loti boma liwabwezere ndalama komanso katundu yemwe akuganiziridwa kuti anamupeza mwachinyengo. Mneneri wa ku nyumba ya boma ya mtsogoleri wa dziko lino a Anthony Kasunda atsimikiza za nkhani ndipo wati mtsogoleriyu walamula izi ndi cholinga chofuna kukonza zinthu zina zomwe sizikuyenda bwino. Ndizoona kuti a president apanga ziganizo zingapo pa nkhani zimene zinabwera kuchoka ma office osiyanasiyana kubwera ku office kwawo, ndiwo apanga ziganizo ndipo ziganizo zimenezo ndithu zaperekedwa. Ngati chiganizo china apanga kuti anthu ena ogwira ntchito kuchipatala amene amalaza matenda amafupa akwezedwe ndi cholinga choti akhale ndithu olimbikitsidwa kuti azitumikira Malawi amene ali ndi mavuto okhuza ndi mafupa. A president apanganso chiganizo chonena kuti pogula fertilizer tizigula ngati dziko ngati boma tizigula kugula ngati kuboma lizake. Izi zichepetsa modutsa kuti pali njira zina zoti madutsa ndi kuti anthu boma ligule ku kampani ina ya private ikafike kwinako. Ife imene yozo ane kuti ayi tizigula boma la Malawi tizigula
fetereza kuboma bwilina kumene kumapangidwa a president anapempha cho kwa bambo Norman Chisale. Bambo Norman Chisale amafuna kuti a president anene kuti katundu amene anena kuti asamugunde akhoti ndipo a president apereke chiganizo kuti ayi katundu umene wathe akumagwiritsa ntchito kandi ndalama kandi katundu wina wake ndipo a president ali zimene zotokakhala kuti akuphwanya malamulo zimenezo zimene maganizo ena amene ofundo zimene zimene a president apanga pankhani zimene zinabwera mu ofesi mwawo ndi chiyembekezo chakuti ndi kuti maunduna kaya nthambi zaboma zimene zikukhudzidwa ndi maganizo mafundo zimene apanga a president izo chiyembekezo choti zionetsa kuti zimenezi zamba kugwira ntchito. Pothirirapo ndemanga za malamulowa achimwemwe tsitsi akusukulu ya ukachenjede ya Mubas ati izi zikuonetsa chidwi chomwe mtsogoleri wa dziko lino ali nacho pofuna kukonza chuma cha dziko lino. Kwa ine ndikuona kuti mwina ziganizo zimenezi zabwera polingalira zinthu zingapo koma mwina makamaka pankhani yokhudzana ndi chuma cha dziko lino. Choyambirira mwina ndinkhani yonena kuti kuyesetsa kuti mwina tikule chuma cha dziko kumbali ya kuonetsetsa kuti ulimi wapita patsogolo kumbali ya magulidwe a zipangizo zotsika mtengo makamaka fetereza komanso mwina kuonetsetsa kuti takonzanso mayendedwe apamadzi pa nyanja yathu ya Malawi makamaka pozindikira kuti ndamodzinso mwa mayendedwe amene angathandizire maboma amene ali mbali mwa nyanjayi kuti mwina mayendedwe awo akhale otsika mtengo komanso mwina kumbali yofuna kupulumutsa chuma cha boma chomwe chimatha kusakazika chifukwa choti mwina anthu ena achita mchitidwe wachinyengo kuti apeze chuma ngati chimenecho. Malamulo omwe President Chakwera wasayinira zikugwirizana ndi nsanamira zomwe boma linakhazikitsa pofuna kukonzanso nthambi za boma komanso kulemekeza ndi kutsatira malamulo a dziko lino. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndalama zokwana $300 million imene ndi pafupifupi 525.3 billion kwacha zimene banki yaikulu pa dziko lonse la World Bank yapereka ku dziko la Malawi zithandizira kutukula za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Dr. Chakwera anena izi ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania kumene ali nawo pamwambo atsogoleri a maiko oposa 12 amene akutsindika kuti pofika 2030 anthu 300 million akhala akugwiritsa ntchito magetsi mu Africa. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera anayamba ndi kufotokoza mmene anakulira moyo wawo kudusa mpaka zaka 10 asanaoneko magetsi. Iwo anati chomwe chimawawabe ndichoti ngakhale zaka zambirimbiri zadutsa dziko lino chilandireni ufulu wozilamulira palokha anthu ambiri adakali mdima. Mtsogoleri wa dziko linoyu anaonjezera kuti ichi nchifukwa chake atasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino analonjeza kuti apereka magesi kwa Amalawi ambiri ndipo izi zikukwaniritsidwa kamba kuti pomwe amalowa mboma mu 2020 anthu 12 okha mwa 100 ndamene anali ndi magetsi pamene pofika chaka chatha anthu 25 mwa 100 ndamene ali ndi magetsi. Dr. Chakwera anati kupatulako izi kulumikizitsa anthu ambiri ku magetsi kuthandiza kuti dziko lino litukuke pachuma kudzera m'masomphenya otchedwa ATM strategy amene akuyang'ana za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale kuti chuma cha dziko lino chitukuke. Iwo anaonjezera kuti magetsi akufunika kumbali ya za ulimi kuti anthu azipanga katundu osiyanasiyana. Magetsi akufunika kumbali ya za migodi kuti miyala ya mtengo wapatali izikhonzedwa ndi kugulisidwa pa mtengo wapamwamba. Komanso anaonjezera kuti magetsi akufunika kumbali ya zokopa alendo kuti anthu amene akubwera mdziko muno ngakhale akuyenda malo osiyanasiyana azokopa alendo akhale ndi magetsi okwanira. A Simplex Cholabanda ndi nduna yoona zachuma ndipo akuvomereza zomwe anena Dr. Chakwera. Agriculture ya masiku ano popanda magetsi sitheka kandi irrigation kandi value addition mafactory zikufunika magetsi. Tourism eni ikufuna magetsi. Ku mining kuti mukumbe miyala muitsuke ndi kuipanga process ikufunika magetsi.
ndeti magetsi awo athandizira kuti ntchito za ulimi zipite patsogolo, ntchito zokopa alendo zipite patsogolo, komanso ntchito za mafakitole ndi migodi zipite patsogolo. Izi zikutanthauza kuti ndi magetsi tikhoza kukwanitsa kukwezanso chuma cha dziko la Malawi. Ndalama zokwana $300 million zomwe ndizopitirira 500 billion Malawi kwacha zili pansi pa ntchito yotchedwa Ascent Malawi, yomwe cholinga chake ndikuti pofika 2030 Amalawi 70 mwa Malawi 100 aliwonse akhale ndi magetsi. Banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank yati dziko la Malawi lapasidwa ndalamazi kamba kuti laonetsa chikhumbokhumbo chake chofuna kuti anthu ambiri akhale ndi magetsi, pamene mzaka zochepa anthu amene ali ndi magetsi achoka pa 12 pa 100 aliwonse kufika pa 25 pa 100 aliwonse. Nsanamira zotchedwa ATM strategy zinakhazikisidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino mu February chaka chatha, ndipo zikuyang'ana kutukula za ulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Justin Mkweu, MBC News, Dar es Salaam, Tanzania. Nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati anthu oposa 5 miliyoni omwe anakhudzidwa ndi njala alandira chakudya. Komishonala wa nthambiya Charles Kalemba ayankhula izi m'boma la Nsanje kumene amagawira chimanga kwa anthu amene anakhudzidwa ndi njala m'bomali. Mawu ake atatha kuyendera momwe ntchito yogawa chimanga ikuyenda pa Muona Admark kwa mfumu yayikulu Mlolo. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Charles Kalemba ati ndi okhutira ndi momwe ntchito yayendera kamba kuti anthu 5.7 miliyoni omwe amene akulandira chimanga ochokera maboma onse m'dziko lino tsopano alandira. Ntchito yogawa chakudya ikuyenda bwino, pakanali pano tafikira anthu onse 5.7 ndi kugawa koyamba. Makhansolo ambiri pakanali pano akumalizitsa kugawa kachiwiri, ndipo posachedwa pa tiyambaso kugawa kachitatu. Mmodzi mwa anthu omwe alandira chimangachi ndi Mayi Mary Baker omwe ali ndi ana 4 ndiwo amachokera m'mudzi mwa Chapinga. Iwo ayamika boma kamba kathandizoli lomwe ati lithandiza kuthana ndi njala. Boma iyi ari basa chimanga chonjala satisiye pamene yaganizire pamene manja ilipodi. Komanso ubwino wa chimanga chichikuti tanzama kumatu tukudya bwezi chipanda chimanga bwezi kuvutika fena ena nankhama sangato kuyaganya bwa ifanya mara matoguyaganya kuma nkhama sangato kuyaganya. Mawu ake phungu adira la kumpoto mbomali ayino kuchizuzu athokoza komanso apemphaso boma kuti lonjezere nthawi yomwe imagawa chimangachi. Chakudyachi ndithokoze kwambiri president dziko la Malawi chakudyachi chithandiza chifukwa anthu amene angalandirewo apangitsa kuti at least kachimanga kapezeke mwa iwo. Zithandizirabe kuti anthu kunja kuno kuli anthu osowa inde pali anthu ena koma osowetsetsa. Ndipo gawo lachitatu logawa chimangachi alikhazikitsa posachedwapa. Secret Segula, MBC, Nsanje. Ena mwa mfumu wa mchigawo chakummawa ayamikira bungwe lobwereketsa ndalama mdziko muno la National Economic Empowerment Fund NIFI poonetsetsa kuti aliyense akupindula ndi dongosolo latsopano lopereka fetereza pa ngongole. Malingana ndi mafumu Nankumba komanso Jalasi akumangochi komanso tiye mkula akumachinga, NIFI ikuyesetsa kuti aliyense apeze nawo mwayi umenewu posatengera chipani cha ndale chimene amatsatira. Dave Uma ayini nkhani yonse. Bungwe lobwereketsa ndalama mdziko muno la National Economic Empowerment Fund NIF layambitsa ndondomeko yopereka fetereza pa ngongole ndi cholinga chakuti dziko la Malawi likhale lodzidalira pa chakudya komanso mabanja opindula akhale odzidalira pa chuma. Malingana ndi bungwe la NIF, ndondomeko imeneyi ndi ya mabanja omwe ali ndi malo olima komanso okuti atha kubweza ngongoleyi akadzakolola zolima zawo. Madera monse momwe ndondomeko yafika, mafumu ayiyamikira ponena kuti fetereza ndi chinthu chokhacho chomwe chimampangitsa mlimi kukolola zambiri ngati mvula yagwa bwino. Ndipo mchigawo chakummawa komwe NIF yakhazikitsa dongosolo limeneli, mafumu Jalasi ndi Nankumba akumangochi komanso tiye mkula akumachinga ati madera awo anthu ochuluka apindula posatengera chipani kapena mtundu. Kuyiga ndalama zimenezi komanso kumapereka ngongole zimenezi ndi boma limene lapanga. Tsono boma sile munthu mmodzi yayi. Donse Malawi program imeneyi ndi yathu.
sakusankhaso kuti awa ndi amtundu wanje awa chani kapena awa achipanija izi zikakhala zinthu zaboma zimapita kwa wanthu akumalawi osakhala zachipani za ndali iya. Anthu ambiri akutenga ngongoleyi kunonso akutenga kwambiri ndikuti anthu amenewa atukuka chifukwa cha ngongole imeneyi. Naye phungu wa chipani cha DPP ku Zambwe kwa boma la Balaka Abetha Ndebere atinso dera lawo anthu ochuluka apindula ndi ndondomekoyi. Ndi ndi anthu ambiri amene apindula kutenga ngongole imene ya fertilizer. Ine ndinawina pa chipani cha DPP koma pano ndikuyima independent. Ndiye mutha kuona kuti sizoona ayi kuti akupindula ndi chipani cholamula chokha. Ngongole ikufikira munthu wina aliyense. Magulu ambiri amene alandira lero akuchokera ku constituency wanga komanso animagwira nawo ntchito ineyo ngati munthu wa independent. So kunena kuti ngongole akutenga anthu achipani cholamula chokha ndikulakwa. Padakali pano nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu omwe anali nawo pa ulendo okhazikitsa ndondomekoyi alimbikitsa omwe sanalembetse kuti akalembetse mayina awo. Cholinga cha boma nchofuna kuonetsetsa kuti wina aliyense walandira kapena wapangana opezanawo mpata muzipangizo zimenezi, kaya ndiwe wachipani chanji, kaya ndiwe wachikhalidwe chanji, kaya ndiwe wachigawo chiti, koma chifukwa chakuti waonetsa chidwi ndipo ndiwe mlimi amene ukhoza utathandizika ukhoza ukalima, President Chakwera chimene akufuna ndi chimenechi. Padakali pano NIF yafikira mawanja opitirira 800 mchigawo chakummawa. Dave Umar, MBC Mangochi. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wati ndalama zokwana $300 million zimene banki yaikulu pa dziko lonse yapereka ku Malawi zithandizira kutukula zaulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Mtsogoleri wa dziko lino walamula kuti ena ogwira ntchito za umoyo kuti awakweze komanso wayimitsa ntchito za mgwirizano wa ntchito zapamadzi ndi kampani ya Motor Angel. Wailesi yakanema MBC2 on the go iyamba kuoneka pa DSTV lero. From the 28th of January 2025, the new MBC experience begins on MBC TV1 and love for MBC2 on the go flourish. Get connected on the following new channels. On DSTV, MBC TV1 is on channel 268. MBC2 on the go is on channel 269. And on Go TV, MBC TV1 is on channel 15. MBC2 on the go, channel 16. Enjoy. Takulandiraniso popirira nkhanizi wailesi yakanema ya MBC yakhazikitsa kanema wake wachiwiri wa 2 on the go pa DSTV. MBC yasunthanso chanelo imene kanema zake zizionekera pa Go TV komanso DSTV. Malinga ndi mkulu wa MBC ya George Kasakula, kukhazikitsa MBC2 on the go ndi chinthu chosonyeza kudzipereka kwa MBC kuti ifikire anthu onse mosavuta mdziko muno. Akasakula alonjeza kuti MBC ionetsetsa kuti ikubweretsa mapulogalamu apamwamba ndi kuti ntchito zake zonse zolutsa mawu zisakhale ndi mavuto. 2 on the go tinamba ulutsa mawu 2022. Titamba uipanga 2021 around that time. Funso limene amatifunsa anthu kwina kulikonse even chaka chatha pamene papanga launch late last year pamene papanga launch funso linali kuti kodi fere mangova kuti kuli 2 on the go akuti ndi yabwino kwambiri akuti anthu aunjoya ibwera liti pa DSTV. Ndiye tinalimbikira tinapanga contact zathu South Africa kunonso ku Malawi amati choice ativomera engineer agwira ntchito kuti tutumize signal ku South Africa. Ndiye kuti lero zatheka ndi fosangalala chifukwa chake nchimodzi nchonena kuti ena anthu mwina ambiri ya Malawi amatenga content yawo pa DSTV. So ngati pamene panalibe 2 on the go ndiye kuti samationa pano kaya kuli mabwana Madison Megazi kaya kuli anthu amidzi kaya kuli chani muno town komanso china
ndiye kuti anthu ambiri panopa achepetsa madekoda amene anawo mnyumba mwawo. Mwina inazo khala ndi imodzi kapena ziwiri, cholinga nchoti azitha kungopanga switch 268 TV1 269 TV2 kungosuntha basi remote control. Ndinokondwa kuwuzani kuti ngakhale sitinalibe DStv last survey amene atuluka last year ifeso tinadabwa kuti chikuchitika nchani. Fo unapezeka kuti 2 on the go inali ubira ma channel ena unena kuti adabwera kale. Of course MBC TV1 number 1, but I think 2 on the go was by number 5. So it shows kuti anthu akuonerera. Akaran Tom Mutharika abwerezanso kunena kuti iwo ndi abale awo enieni amalemu Bingwa Mutharika komanso President opuma Apita Mutharika. Akalani Tom Mutharika akufotokoza izi potsutsa chikalata chimene atulutsa ku banja la Mutharika motsogozedwa ndi Apita Mutharika loweruka sabata yatha. Muchikalatachi chimene chasayinidwa ndi mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP ya Shadrack Namalomba chakanitsitsa kuti Akalani Tom Mutharika ndochokera ku banja la Mutharika koma amangonamizira chabe pofuna kuti awathandize. Iwo akufotokoza. Ndamva chisoni kwambiri chifukwa iwaja ni munthu wamkulu osayenera kunamiza mtundu wa Malawi kuti ine sindikhala mbale wawo. Iyayi mpola kwika. Ineyo ndi mwana wa Hatton Christopher Tom Mutharika. Ang'ono wawo abambo amene anabereka Bingu Brightson Tom. Ang'ono wawo che Hatton Tom anabereka ine, anaberekanso Mphanga Cox Mutharika amene wakwatira senior chief kumulanje uko. Chocho ndi ena zilongwatu ena ndi ena otero. Koma iwo wakunena kuti ati simbale wawo ndi kudabwa chifukwa ineyo malemu Bingu anandisira iwaja kuti tikhale ngati tizisungana limodzi pa chibale. Koma iwo akunditaya agwiza ndizigawenga zina monga china Mthoro ulendo wa china Namalomba ndikumandiponya miyala ineyo ndikumva chisoni. Efeso chapter 6 amanena kuti mwana wosamvera makolo ache alangidwe ndithu. Ineyo ndakhala ngati kholo wa chipani cha DPP. Iwaja tinayambisa chipani ndikupeza kuti chapambana. Sikuti chinangopambana yayi. Ine zipo zimene ndinapanga ine kuti Abingwa apambane. Chifukwa ndayi imene akuyendesa chipani cha UP amalephera kupambana mavota mapeza 200 kapena 150,000 okha. Wanaona kuti sizinandikondwese naenda njira zanga mpaka nakuti zitheke. For something to happen, somebody must do something about it. It just doesn't happen. Makampani ndi mabungwe awapempha kuti akonze kagwiridwe ka ntchito zawo motsatira ndondomeko zopititsira patsogolo kagwiridwe ka ntchito ngati akufuna kuchita bwino kwambiri. Mkulu wa bungwe la TVETA mchigawo chakumpoto wa Joseph Chikopa ayankhula izi pa maphunziro owunika momwe chipatala cha boma cha Karonga chingakonzere ntchito zake kuti chikwaniritse zolinga zake zokhala ndi chipatala chapamwamba. Henry Haukea walemba ripoti limene akuwerenga ndi Jackson Sichali. Poyankhula pamwambo otsegulira maphunzirowo, mkulu wa bungwe la TVETA mchigawo chakumpoto a Joseph Chikopa anati makampani ambiri akulephera kukwanitsa masomphenya awo chifukwa cholephera kutsatira mfundo zina zomwe angasinthire kagwiridwe kawo ka ntchito kuti azichita bwino. Iwo anati kupatula kulimbikitsa ntchito zamanja mdziko muno, bungwe la TVETA limaperekanso maphunziro apamwamba owunika ndi kupereka upangiri omwe kampani zingamachitire bwino kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Achikopa anati kampani zikungoyenera kumalipira msonkho wa ku TVETA kuti zipindule ndi maphunzirowa. Dongosolo ngati ili likasowa pamalo kwambiri ndekuti pamakhala mavuto makamaka anthu ogwira ntchito amakhala upanda dongosolo, komanso kuonongeka kwa chuma, komanso ngati kutumikira kwawo kumakhala osakwaniritsa anthu amene akuwatumikira. Terekeze ngati pano pa chipatala ndikuti odwala sangalandire thandizo moyenerera monga akuyenera kulandira. Komano akalandira maphunziro ngati awa ndi chikhulupiriro kunena kuti kutumikiranso kwa ogwira ntchito pamalo pano kufikira odwala komanso ena onse amene afuna thandizo malo ano kuti onse akhale okhutitsidwa ndi ntchito yomwe ogwira ntchito pano akugwira. Mmodzi mwa akuluakulu owona za momwe chipatala cha Karonga chikugwirira ntchito zake a Dennis Kaunda anavomereza kuti mukafukufuku wawo posachedwa apa anaona kuti pali zambiri zomwe akuyenera kuziunika. Apa anayamikira bungwe la TVETA kuti labweretsa maphunzirowa mu nthawi yake
pomwe nawo ali pakalikiliki wokonzanso kagwiridwe ka ntchito zawo. Nena muona mtima TVETA itithandiza kwambiri chifukwa mavuto ena amene amapezeka ndi kusowa kwa nzeru chidziwitso china chochepa pakati pa ena ogwira ntchito. So kubwera kwawo zithandizira kuti anthu amene ajawa ati afikireso ndi knowledge yokhuzana ndi kolite. So tonse tikakhala kuti tikuyankhula chiyankhulo chimodzi izinthu sizimavuta. Ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwawo kutithandiza kuti tipite patsogolo kwambiri. Pakadali pano bungwe la TVETA lapempha makampani kuti ayitane bungwe la TVETA kuti lidzawathandize popereka upangiri woyenera kuti kampanizi zipite patsogolo ndi kuyamba kuchita bwino. Mkulu wa bungwe la Nyika Institute Moses Nkandawire wapempha atsogoleri a zipani zonse kuti adzudzule mchitidwe wochitira nkhanza anthu ena pandale. Izi zadza pamene membala wina wa chipani cholamula cha Malawi Congress MCP Zinthenga Banda waphedwa mwa nkhanza m'boma la Tcholo. Thupi la malimuyi lapezeka m'munda mwa Nzimbe pafupi ndi kampani ya Komfozi. Posachedwapa zipolowe pandale zakhala zikuchulukira mdziko muno kamba kosayankhula bwino kwa atsogoleri ena a chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP. Nkhani imene ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri pamene taona mtsogoleri mmodzi wa chipani cha MCP wapezeka atamwalira ku Tcholo. Ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, ndipo chifukwa choti mtsogoleri anali wandale tikupempha zipani zonse zizuzule mchitidwe umenewu komanso zilengeze kunena kuti zipanizo zinatengepo gawo lina lililonse pa nkhani yochitikayo. Ngakhale zomvetsa chisoni kuti zinthu zimenezi andale amazitengera, ndipo taona akulankhula mu misonkhanomo mawu osakhala bwino ogawanika azipolowe kuti anthu ena asapite m'madera ena. Ndi anthu nthawi zambiri amakonda mwina kupherezera kuti chifukwa choti awo analankhula izi mwina chifukwa zikuchitika izizi. Pamene dziko likuyandikira chisankho, zinthu za mtundu umene usiza bwino zitha kubweretsa ziwawa ku dziko kuno, zitha kuwayipitisiranso mbiri azipani amene akulankhula zimenezo ndiko kukulu chifukwa choti chachitikira ku mbali imene ndiye chipani cha DPP akhale patsogolo kudzudzula zinthu za mtundu umenewo. Koma mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba wati chipanichi sichikukhudzidwa ndi zipolowe zina zilizonse zimene zachitika posachedwapa. Whether instant yachitika ku Tcholo kaya yachitika ku Blantyre amene kupanga zimene zonzo amangidwe atengedwe. DPP does not promote any violence, does not stand to promote any violence. That's a stand that we have. Munkhani za masewero, komiti yapadera yoona za aphunzitsi ya bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno layenereza Kalisto Pasua ngati mphunzitsi wa timu wa mpira wa miyendo ya dziko lino. Mu studio muno ndi Praise Majawa. Praise, ndakulandiya. Tokoza kwambiri. Zikoma. Kalisto Pasua akufuna kuti akhale mphunzitsi wa timu imene ya dziko la Malawi. Kodi ukuziona bwanji? Ya mwina apa ndi kwangotsala gawo limodzi kuti atsirize ntchito imene kuti amvomereze kukhala mphunzitsi anakumana akuluakulu technical subcommittee kapena kuti komiti ya aphunzitsi kufamu loweruka kalapitali kuti akambirane nkhani yokhudza kuti Mr. Pasua atokhala mphunzitsi kapenayi. Kunali mayina angapo kumene ku Richard Mwansa, Magdalene Nginde Mtetemera komanso Peter Mponda nomwe anali ndi mwayi woti atokhala aphunzitsi kumene kuphatikizaponso Pasua, koma komiti imene yasankha Pasua kuti ndi amene atokhala. Ndiye kuti chatsala nchakuti komiti yayikulu ya Football Association of Malawi ikumana pa 1 February pano kuti avomereze dzina la Pasua. Ali ndi kuthekera kokana komanso kuvomereza, koma malingana ndi zomwe tapeza zikuoneka kuti Pasua amene akhale mphunzitsi kumeneku zikumvekanso kuti apatsadanga kuti apeze okha amene adzathandizira. Zikumveka za amayi Kongole omwe anali nawo ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets kuti abweranso kumeneku ngati mmodzi mwa aphunzitsi ku timu imene ya Flames. Koma zimenezi nzosadabwitsa kwenikweni kutengera kuti Pasua pajandaja anakhala ogwirizira Patrick Mabere atachotsa ntchito. Analipirana ndi timu ya Burkina Faso kusagulitsana chigoli china chilichonse, komanso anakwanitsa kumenya timu ya Burkina Faso pa Bengo National ndi zigoli zitatu kwa adu. Pasua amayeneradi mwina kuti tsopano awayenereze kapena kuti awavomereze subcommittee kukhala mphunzitsi wa timu ya Flames. Iwe mkuona kwako kuona ngati ndikoyenera kuti Pasua akhaledi mphunzitsi wa Flames? Pasua ngoyenera, akudziwa mpira kuno ku Malawi, akhalako pafupifupi zaka zopitirira zisanu ndi ziwiri kuno ku Malawi akuphunzitsa timu ya Bullets. Uone mmene timu ya Bullets inaliyo kuchokera 2018 mpaka 2023 ikukhala akatswiri a TNM Super League.
chaka cha 2023 anatenga zikho zonse mdziko muno zinayi, komanso chaka chathachi sikuti anangotuluka opanda china chilichonse, anakwanitsa kukhala akatswiri a Airtel top 8 kutanthauza kuti pasuwayo ndi katswiri. Komanso anaphutsako timu ija ya Zimbabwe, ya dziko limene la ku Zimbabwe ya masewero ampira wa miyendo, kutanthauza kuti upangirali nawo kuti mwina athu abweretsa kusintha ku timu imene ya Flames. Komanso mpira wakuno akudziwa, osewera akuno akudziwa, mabwalo athu akudziwa, mwina zijatuma kamba kuti mpira afuna usintha kapena kuti philosophy mchingerezi. Mwina tithu ayambira papa so apa technical director Benjamin Kumwenda kwauza zochita kuti tikuyenera kupanga bwanji, koma kwa ine ndimene ndafotokozeramo apa so anayenera. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati ndalama zokwana $300 million zimene banki yayikulu pa dziko lonse yapereka ku Malawi zithandizira kutukula zaulimi, zokopa alendo, za migodi komanso za mafakitale. Mtsogoleri wa dziko lino walamula kuti ena ogwira ntchito za umoyo kuti awakweze komanso wayimitsa ntchito za mgwirizano wa ntchito zapamadzi ndi kampani ya Motor Angel. Wailesi yakanema MBC2 on the go iyamba kuoneka pa DSTV lero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse.